beça, ika. Tui eén guccá gorí hoçé zar goidda? Ika. Háire afsus, bondú, no buzíli de duniyar ore. Are afsus, hottó din mati de fua. Aijja keén dháke mari gilé, aró hoitám dukkór hotá. E bondú, tiya, tiya, tiya. E beça, ika. Tui eén guccá gorí hoçé zar goidda? Ín no hoi, no hoi, añí bicí tensionor mazé. Kiyór tension ódde tui eén goré? Añí mammare ekkán din sára tiañ hamai dir, ziyán kúci yián loi dir. Aijja añí ekkán hotá hoiyí motor, mammaye añáre marer dórer. Añí no táikkúm gorí yián mazé, añí zaiyum sukane zikká dekí ekká. Háire afsus, bondú, no buzíli de duniyar ore. Mar ador bicí hoilé bicí ín. 9 mac 9 din maye feçot rakíyore. E maye añáráre duniya deháiye. E mare añára izzot, somman, kodor kessú no gorír. Aijja tui e mare ek kinare eriyóre tui zor goi. Añáttu bondú yián bála no lattó. Kiyá bade añí ekkán hotá hoiyí motor, añár mare dórer. Añí keéngorí tákitam eçé? Sofór gor, tui aijjó buzíbolla cesta goríc, tui aijjó buzí faribí, tui aijjó dhoóñr no ós, samne tui dhoóñr óibi, tor muúntu zindiguilla bábis. Buijjós né? Ó bái, no buzíli de tui, buijjós né? Baf mar kodor hoóde hín, hoddúr no buzíli. Karon añí buzí faijjí, buijjós né? Añár baf ma hoilla din añí buzí faijjí. Baf maye fut, ek fúça de baf maye hóraf óile no hoibó, beggín gom óile hoibó de. Baf maye ín mukóttu hoibó de, kintu dilottu no hoibó, buijjós né? Beci beci cesta goríc bái, buzíbolla. Bondú, óile dua goijjó, añí ettidin bade buzí faijjí baf mar kodor hoilla de. Añí ettidin bade onottú buzí faijjí baf mar kodor hoilla de. Añí ar honodin no dei. Ói, ói bái, cúkuriya, cúkuriya. Dua goillá ni Allah. Tui bála táki bái. Óile añí ekká gorí bazarot zai, tui góror mazé zaiyóre cúndor gorí mamma tarare ki gorá bade saiyóre góror mazé tákis né? Ó, tóile zai na. Tui hoçé ói, tui bicí hóraf mikká manúic, itaré ki tuai saá foribó. Ar cóñço bái, bái, tui hoçé giyé de no óibo ba, tui bicí deri ór. Tui hottú bicí deri ór, hoçé giyé de. Ek góror gano bañdá thala maijjé, matare hoçé giyé. Ma baf dina. Ki goittám ya?